So, und weiter geht's. Das ist irgendwie cool, wenn Items kommen. Ich will jetzt das wegschmeißen, also zuschlagen, so wie bei Street Fighter. So. Fast wie bei Lord of the Rings. Das sind die Spastis, die essen, was ich wegwerfe. Ah, genau, du musst zur anderen Treppe hier. This is Rebecca. Over. Enrico! Hello! Can you read me? Please respond. Rebecca, I can hear you. Now listen up. We've obtained detailed information on the fugitive from a document found in the wrecked wagon. Billy Coen killed as many as 23 people, or... 23 people. We've also confirmed that he was institutionalized, so keep your guard up. Can you hear me, Rebecca? Over. Stay alert, Rebecca. He wouldn't think twice before killing you. Enrico! Captain! Hello? Hello! Kauft euch mal gescheite Funkgeräte da. Schon im ersten Teil geht's auch nicht gescheit. Haben sie verklumpert da. Na gut, aber spielt ja in einer Zeit, da hat's ja noch nicht mal anständige Handys gegeben. Stimmt. Haben die Handys noch grüne Displays gehabt. It's gonna be dangerous from here on in. Why don't we cooperate? Cooperate with you? Listen, little girl, if you haven't noticed, there's some pretty freaked out things on this train. And I, for one, want to get out of here. I don't think we stand a chance doing it alone. You expect me to trust you, a wanted felon? I don't need your help. I can handle this on my own. And don't call me little girl. All right, Miss Do-It-Yourself. What should I call you? The name is Rebecca Chambers, but that's Officer Chambers to you. Well then, Rebecca, why don't you go and try while I wait here? Wie trotzig das jetzt geschaut hat. Voll geil. Da liegt nur, genau. In anderen Let's Plays hab ich gesehen, dass sie immer vorgelesen haben, aber das ist irgendwie voll irritierend. Und übrigens kann ich nicht gescheit laut lesen. Verlies ich mich die ganze Zeit und das kann dann peinlich werden. Da, die Tür da, die was du siehst, das ist dann später, wenn du das zweite Mal durchspielst, ist da, kannst du dich da umziehen da drin. Okay. Excuse me, sir. Sir. Schmackofatz. Gege den musst du so gehen. Komm dann. Jetzt kommt der Hero. Also optisch erinnert mich der Typ irgendwie an Resident Evil Degeneration. Weißt du, der Typ, der was dann im Gehwehaus. Who's controlling the train? Go and check out the first engine car. Listen, we've got to cooperate with each other from now on. You got that? Well, I don't... Clue in, girl. Or maybe you like being worm-bait. All right. But you just remember, I will shoot you if you try anything funny. Fine. Now take these with you. If you find anything, give me a call, all right? Das is irgendwie e bissel seltsam, gell? Das hört sich so an, als wenn sie eigentlich jetzt allee gehen müsste. Ja. Ah, das braucht man nicht. Bis du die Partnerfigur direkt spielen kannst, weißt du, oder? Was? Also, du kannst ja die Partnerfigur auch bewegen, ohne dass du umschaltest. Ach so, ja, mit dem rechten Analogen. Ach so. Wenn du mal irgendwo im Weg stehst oder sowas, dann kannst du schnell weglaufen lassen. Aber das ist durch die verschiedenen Ansichten, das ist teilweise total kompliziert. Das haben sie auch so reingemacht. Das ist wirklich cool. Start. Ja, dann gerne mit der Rebecca gehen. Ich bin der bessere Kämpfer ist. Das ist auch scheiße. Und durch den Aufzug kannst du dann auch Munitionszeug und sowas auch schicken. Ja, das war ja. Dann vielleicht die Heiko. Ich weiß nicht, ob man einer findet. Zugschlüssel muss ich auf alle Fälle aufschicken. Wir spielen mit einem PlayStation-Controller. Das haben wir auch nicht gemerkt. Deswegen haben wir Kreis, Viereck, Dreieck und X. Den GameCube-Controller, das ist ein Kinderspielzeug. Letzte Schlag, meistens. Sauce. Schwein. So, so. Ja. Ist von der anderen Seite verschlossen. Das hat's gut gemacht, das Wasser, das schaut geil aus, ja. Und Telefon auch, kannst du anrufen. Ja. Mal auf, so treibt er halt. Da kannst du nicht durch. Ich hoff, dass wir auch verstanden werden da auf der Aufnahme. Denn wir hocken ein bissel weit weg vom Mikrofon. Mal schauen. 12 Minuten. Wir sind noch schon wieder Schnitt machen, das darf ich nicht übersehen. Boah. Scheiße. Toll. Was für ein Auto? Bin einmal gespannt, wie viele Parts das wir brauchen. Das Let's Play, was ich auf YouTube schon angeschaut hab, hat 46 Parts gehabt. Aber der hat 10 Minuten Parts gemacht und wir machen nur eine Viertelstunde ungefähr. Der immer noch. Schieß denn du hin? Ich dachte, ich kann sie nachladen. Nein, das geht leider nicht. Oh. Ich weiß nicht, was du in dem Koffer jetzt noch findest. Bis zu dem Kameraden da, der wo da noch, weißt schon. Wo musst du jetzt eigentlich hin? Da geht die Pflanze um. Ah, genau, da ist, glaub ich, so eine Pflanze und ich glaub, die Knarre ist da im Baum, oder? Das Jagdgewehr oder so. Na, doch. Na, scheiße. Ah, genau, da kommst du dann irgendwie von der anderen Seite rein oder sowas. Gesundheit. Wir husten und niesen da rum. Mal ins Mikrofon reinschneizen. So, warte mal kurz. Ah, mach den noch platt. Hä? Wo ist er denn? So, dann machen wir da mal einen Cut. Wir haben stehen. Bis zum nächsten Part.